Kjikj, wie sent Stoop 8 von ons 12-Stoop-Program. Stoop 8 haft de Jedanken von mol kjikjen, waut wie en de Vegangenheit jedonen haben. Dinja, waut passieet sent, wua wie haben Menschen sea wee jedonen. Wie motten seenen, wua wie krakjt stonen doonen. En onse Stoop, wua wie wieda gonen, jo. Wie wellen Gott sien Wuat ankjikjen, om seenen Kloaheit to kjrieen, waut Gott von ons velangt. Soo, wie wellen met Jebäd aunfangen. Voda em Himmel, wie danken die, daut emma wada eene scheene Jeläajenheit es, daut wie kjennen en dien Wuat ankjikjen seenen. Un Herr, wie weeten, daut haben aule met Dinja, waut wie met schaufen doonen, Herr, some haben sea väl Kjamfen en äa Läwen. Un Herr, wie kjikjen no die, daut du muchst Dinja kloa moaken en ons Läwen, wua wie kjennen hanwenjen, waut wie sellen doonen, Herr, daut wie kjennen werkjlich frie sennen. Dien Wuat sajcht, dien Wuat moakt ons uk frie. Un Herr, wie kjikjen no die, muchst du ons halpen un daut wie kjennen vestonen, uk een Hoat haben, Jedanken kloa haben, daut wie kjennen lieren. En Jesus sien Nomen. Amen. Soo, Stoop 8 fangt aun. Wie motten some Dinja kloa haben, waut Sind es en ons Läwen. Sind haft besonda väl. Wie weeten, daut es eene Wurzel, waut sea riew es. Un ekj doo hia mol soone Bilda molen, daut met wiesen some Dinja, waut hia mol openboat es, daut Menschen daut seenen doonen. Wie kjennen seenen, daut Drugs un Alkohol, väl von daut Dinja, de Zigarett, de Tobacco, daut es uk een Dinkj, waut een Mensch auntrakjent es. Doa sent aundre Drugs, waut vondoag noch aul sea riew sent, doa sent Pornography, sent de Dinja, waut schwiensche Bilda haben, Videos, Internet, aul soone Sort Dinja. Un weetst du, wan een Mensch sikj sent dise Dinja em Hoat oppfaulen deit, weetst du waut, waut hia passieren deit, es, de Mensch fangt aun soo to denkjen, hee kaun doa nich von loos. Waut hia nu passieet es, de Mensch vesieekjt dise Dinja en sien Hoat, wua hee väl wieda en sien Läwen es, hee vesieekjt daut to bedakjen. Jo, hee well nich von räden. Waut wie enwoaren doonen, es, wie doonen ons met soon Klotje aun, jo. Ekj sach mol een Bilt von een Vogelklotje, een rundet soo. Un mie interessieet de Jedanken, soo ekj bruck de Jedanken hia. Soon Klotje, wua wie ons snelst nenn doonen, wie schluten daut too. Wie hoolen Menschen wieda wajch von ons, wie nich met Dinja brucken schaufen. Soo wiet aus de Mensch kaun komen ons, es dit. Wie kjennen von daut Wada räden, von Kornpries, Schaubelpries, ooda de Nobasch doonen, wie kjennen irjent waut soo. Wie woaren nich äwa nich Dinja von ons Läwen vetalen. Doa sent wie sea nich wajch von. Un Sind en ons Läwen, daut es waut et deit. Daut deit ons hia en soon Klotje nenn. Un dit Klotje bennen, weetst du, doa es werkjlich een Storm bennen. Un dän Storm, dee haft emol to doonen, daut de Mensch, dee haft de Jedanken, daut kjeena jleicht mie, kjeena well mie rom haben, soo wieda. Un hee denkjt bloos really aun sikj selfst. Hee haft nich Tiet, nich Energie to moaken, sest fa am denkjen, woo jeit däm Näakjsten daut? Weetst du, wan hee sikj nenn lat en siene Vegangenheit, Dinja, waut hee jedonen haft, un enne Städ mol ut dit Klotje rutkomen, met de Dinja schaufen, waut hee deit, es sea leicht, hee jeit trigj no dise Dinja hia, un dan fangt hee aun daut wada auntofaulen en sien Kjarpa, un dan brukt hee nich soo kloa denkjen sennen. Un weetst du waut, dan kjemt hee emma wieda. Un waut hee enwoat es, derch de Tiet, daut dise Sproten, waut hee rom sikj buen, sien Hoat, dee Sproten woaren emma dichta un dichta. Hee kaun emma schwanda, daut hee kaun doa derchkjikjen, met rutkjikjen. Un de weinja hee doa kaun rutkjikjen, de weinja Jefeel, mea weinich Metjefeel haft hee met däm Näakjsten. Weetst du, wie motten mol Reinheit haben en ons Läwen, daut ekj kaun rein en mien Hoat sennen un Leew haben fa mie selfst, daut ekj ut dit Klotje mol rutkomen doo. Dan kaun ekj mol aunfangen met aundre Menschen uk aunfangen Jemeenschoft to haben. Reema 5, Varsch 10 un 11, doa finj wie een poa Varsch, waut dise Jedanken rutbrinjen doonen. Reema 5, Varsch 10 un 11. Okay, hia rät et von soo dit. Reema 5, 10 un 11 sajcht et: Fa eene Tiet, wie wieren Fientschoft, wie wieren reconciled to God, daut meent, wie wieren trigjjebrocht to Gott derch dän Doot von sienen Sän. Väl mea, daut wie nu sent vereenicht met Gott, wie sent jerat derch sien Läwen. Un nich bloos daut, sajcht Varsch 11, wie aulsoo kjennen ons freien en Gott derch ons Herrn Jesus Christus, derch wäm wie haben nu de Vesöhnunk jekjräajen. Vesöhnunk, opp Enjlisch saj wie reconciliation, daut meent, daut Gott haft ons aunjenomen. Oba fa daut to passieren, dan mott wie hia rutkomen, wie motten een gaunz nieet Blaut äwadreien. Wie motten daut aunnämen, daut wie sent Sinda, wie motten daut bekjanen, wie motten daut jleewen, waut Gott kaun doonen en ons Läwen. Un doaderch, wan wie doa rutkomen, dan, weetst du waut, dan sajcht de Bibel, wie kjrieen een gaunz nieet Hoat. Kjennich David sajcht soo dit, daut wie kjennen ons Hoat woat soo witt aus Schnee. Un weetst du, daut passieet von däm Moment, wan ekj von Finsternis nom Licht nenkom, daut ekj daut aunnäm, werkjlich waut Gott fa mie haft jedonen en mien Läwen. Weetst du waut, un Gott, dee jeft mie dän Heiljen Jeist, dee leit mie en aule Dinja. Oba dan hab ekj kjeen Jebruck mea fa daut sindje Läwen, uk well ekj nich en soon Klotjes dit bie. Wiels de Klotjes es jefäadlich, wan ekj kjriep doa nenn, go doa nenn, ekj schlut too, dan sie ekj nich mea veauntwuatlich. Ekj hool fa mie selfst. Mien Läwen es mient. Kjeena kjemmat mien Läwen. Hia es dit, ekj jleew, een Kjint Gottes, dee haft nuscht to vestäakjen, jo. Ekj jleew, maun weet doch nich aules, kjemmat aule Menschen, oba en väle Dinja, weetst du waut, wie sent nich plietsch met ons Läwen. Jo, nich Dinja en ons Läwen, waut Sind oppjenant woat. Wie wellen läwen en Fräd met däm Näakjsten, 1. Petrus 3, 11 un 12 sajcht, wie wellen ons Poat doonen, wie kjennen Fräd läwen met jieda Mensch. Wie wellen en Fräd haben. Hebräa 12:14 sajcht, ohne Heiligung woa wie nich Gott seenen. Soo, von dise Sied, doa es nich Heiligung, doa es Sind en mien Läwen, daut es Weedoag, Trübsal. Hia en dise Sied, weetst du waut, hia kaun een Mensch werkjlich Fräd haben. Däm jeit daut scheen, dee haft een Velangen, daut to vetalen, daut sien Frint am uk mol rutkjemt. Weetst du waut, wie motten mol neiw haben en ernste Kloarheit en ons Läwen, wie wellen Fräd sieekjen. Wie finjen Lukas 6, Varsch 37 un 38, doa sajcht Jesus dit. Jesus sajcht to siene Kjinja: Doot nich rechten un junt woat nich jerecht woaren. Doot nich vedaumen un junt woat uk nich vedaumt woaren. Doot vejäwen un junt woat uk vejäft. Doot jäwen un junt woat jejäft. Goode Mot, doljedrekjt, toopjescholtjat, un daut schält äwa woat en onse Schoot nenjegoten, fa de Mot waut ekj brucken doo, dee Mot woat aun ons jebrukt. Un daut es een wieetvolla Varsch, jo. Soo väl, wan wie hia sent, wie sent Gott siene Kjinja, soo leicht sent wie jeneicht, om ons Näakjsten to rechten, krakjt wua dee sent, däm dolstamplen, nich soo? De Bibel sajcht, wie sellen nich rechten. De Bibel sajcht kloa uk, daut derch onse Frucht woaren Menschen aunerkjanen, wäa wie sent, nich soo? Soo siene Frucht woat sennen, hee deit nich rechten, hee vedaumt nich. Sien Hoat es voll Leew. Waut dise am haft wee aunjedonen, daut well hee uk wellich vejäwen. Daut es mien Thema noch von dise Stoop, waut wie vondoag doonen. Ekj jleew, Jesus es en ons Läwen nenjekomen, toom Fräd jäwen, daut wie kjennen werkjlich eene Endrunk moaken. Wan wie wellen seenen, waut Fräd deit en ons Läwen, wie wellen en Matäus Kapitel 5, doa finj wie een sea scheena Varsch, waut Jesus ons jäwen deit, daut wie kjennen uk Dinja vestonen, waut hee ons well sajen. Ekj frei mie emma, Gott haft sien Wuat hinjaloten, daut wie kjennen Dinja läsen, wie kjennen Dinja vestonen. Soo en Varsch, Matäus 5, Varsch 23 sajcht hee: Wan du dien Jeschenkj nom Altoa brinjen deist. Soo, wie motten aun denkjen, Oolt Tastament, dee haft väl mol met, waut daut de Tiet dan wia, jo. Soo, de Juden en dee Tiet, dee musten em Tempel komen, dee musten een Tia kjeepen, oba dee brochten nich met. Un dee wort doa hanjebrocht, un de Priesta, dee neem daut, dee deed noseenen, aus een goodet Tia wia, nich onjesunt ooda Krankheit. Dan neem hee daut un deed daut opfren. Soo, hia sajcht Jesus dit. Jo, Jesus sajcht to ons, wan wie ons Jeschenkj nom Altoa brinjen, dan, un doa felt ons bie, daut ons Brooda waut jäajen ons haft. Hee sajcht, soo steit en Varsch 24, hee sajcht: Lot dien Jeschenkj ver däm Altoa, jeist dien Wajch, ieescht deist du die veseenen met dien Brooda, un dan kjemst du dien Jeschenkj brinjen, dien Opfa brinjen. Un weetst du waut, ekj denkj, wan soo steit en ons Läwen, wan wie vondoag dän Dach denkjen, dan wie sajen soo steit, daut wan wie em Jebäd gonen, dan felt ons bie, waut wie aun ons Brooda jedonen. Veleicht hab wie wada jesajcht, Dinja jedonen, ooda aun, soo steit, besonda soo Dinja, wie gonen em Jebäd no Gott, un ons himmlische Voda wiest mie daut, waut ekj hab mie veschuldicht. Jo, maunchmol sent wie soo jlikjjeltich, jo, nich waut jemoakt. Oba weetst du waut, ekj jleew, krakjt doa mott wie daut kloa moaken, daut Dinkj woa wie rajcht moaken, because Gott deit mie daut vemonen met de Dinja. Soo, de Bibel sajcht, wie sellen de Dinja ver däm Altoa loten. Hia fa ons, em Nieen Tastament, wua wie bennen läwen, ekj saj, daut es wichtich, daut fuaz daut Dinkj kloa moaken tweschen ons un Gott, wie ons deit daut wee, wie dan Buße doonen un väl nich. Oba dän näakjsten Dach, ieeschte Jeläajenheit, dan go wie moaken daut Dinkj rajcht met däm Frint, wua wie han soone Weedoag. Weetst du, de Bibel jeft to vestonen en Jesaja 1, Kapitel 1, om dän mol äwaläsen dan, Gott jeef sea weinich Rum, waut de Menschen dee deeden, because see wisten daut bäta, oba dee deeden daut goanich. Un weetst du waut Gott sajcht, de Jebäda un aul dee Dinja waut see doonen, de Opfa, Gott sajcht, daut es bie am een Gräuel, hee well uk nich mea aunnämen. Soo, wie aus Christen, weetst du waut, waut halpt daut, wan wie jieda Sindach no de Kjoakj foaren, haben een Jebädsläwen, wie sinjen met, oba doa es waut en ons Läwen, waut Gott nich woljefällich es. Weetst du waut, Gott rät to ons derch sienen Heiljen Jeist, daut wie kjennen Dinja vestonen, met Dinja schaufen. Hia es dit en daut Sindenläwen, de Mensch haft goa kjeen Velangen. Maunchmol kjemt de Velangen opp, oba hee deit de Velangen wada to nuscht moaken, derch de Sinden, waut hee begonen haft. Weetst du waut, de Velangen, dee veschwinjt äwa dän biem Mensch sea langsom. Oba weetst du waut, wan hee daut kloa weet, wan maunchmol fält daut dis Frint mol no däm Frint hia jinkj un mol Dinja erkjläaren, un woo kjemt eena ut dise Städ rut. Un weetst du waut, ieescht mott wie rajcht bie Gott stonen doonen, daut wie kjennen bie Gott rajcht sennen, daut wie kjennen von soo Dinja doonen. Soo ons Stoop hia vondoag, daut sajcht, wie moaken eene List von aule Menschen, waut wie han oajch met to jedonen un sent wellich, dee Dinja rajcht to moaken. Okay, ekj well kloa moaken, soo aus dit, kjikj mol, wan wie aun Sind denkjen, dan Sind bekjanen wie to Gott, okay? Daut es nich, daut wie Sind bie Menschen bekjanen. Sind jeit no Gott. Oba hia woa wie uk denkjen, wan wie han Menschen wee jedonen, woa wie mol een Papia nämen, woa wie hia ons de Nomen han, waut de Mensch es, waut wie han wee jedonen. Wie schriewen dän Nomen opp, wie schriewen krakjt, waut wie däm jedonen han. Un hia noch eene Jedanken, noch eene Lien hanschriewen, daut mol hanschriewen, woo jleew ekj, wan ekj dän Mensch hab wee jedonen, woo jleew ekj, haft hee sikj jefeelt? Woo haft hee sikj wajchjefeelt? Weetst du, maunchmol, wan wie däm Näakjsten han Wieed jesajcht, dee feelt sikj, ekj sie bie Prell, ekj sie bie garbage, mie Menschen jlikjen mie nich, ekj feel mie nuscht, weetst du waut, daut es werkjlich. Un kjikj mol, hia mott maun denkjen, daut een Mensch sikj feelt nich, daut es Woarheit en ons Läwen. Soo, hia es daut Dinkj, wan ekj eene List moaken doo von Menschen, waut ekj hab wee jedonen, ekj schriew, waut ekj jedonen hab, waut ekj jefeelt hab, un ekj moak eene List hia mol, weetst du waut, daut es eene List, wua ekj nich mea Dinja vestäakjen doo. Ekj saj, Gott, dit es daut en mien Läwen, dise haft ons himlische Voda mie jewäsen, dit sent Dinja. Soo, wie räden hia nich von Sind, wie räden von Dinja, Menschen, wua wie han Wee jejäft. Daut meent, veleicht hab wie de Fru Wieed jesajcht, wie han de Kjinja jeschloagen, wie han Frind utjeflikjt, domm jesajcht, Jeschichten oppjebrocht. Weetst du waut? Jieda Dinkj, waut Gott ons jäwen deit, un ekj jleew, Gott schauft en ons Hoat, un daut Hoat woat uk krakjt stemmen met waut Gott ons wiesen deit, jo, stemt met Gott sien Wuat. En dise List hia, weetst du waut, daut es een sea schwoaret Dinkj. Hia kjemt de Fient opp, un dan well hee ons daut vedoawen. Ekj well mol dree Dinja sajen. Eent es, hee woat ons schämen met dise Dinja. Weetst du waut, Schämen, well sajen, opp Dietsch es et Schande. Un ekj saj, wie wellen nich to Schaund woaren. Soo de Fient sajcht, wuarom woascht du soo Dinja met schaufen? Lot et doch, daut traft jan aulemol nich. Un een Dinkj, waut hee brucken deit, emma een Schuldjefeel. Un weetst du waut, daut Schuldjefeel, daut es een sea stoakjet Dinkj. Daut Schuldjefeel sajcht, daut wie ons ploagt daut, oba weetst du waut, de Schaund es too groot, wie doonen nich. De latste, waut ekj hia oppteeknen well, es dit, ekj well Angst. Wie han Angst, waut de Mensch woat doonen. Waut, wan hee ons nich mea aunnemt? Waut, wan hee ons de Sied schift? Un weetst du waut, wie wellen onmäajlich en daut oole Läwen nenn, wie wellen en dit Läwen bliewen. Weetst du waut? Dit es, wua wie em Jebäd no Gott gonen doonen, sajen, Herr, jeff mie de Krauft, daut ekj dit kaun doonen. Dit es en dien Well, du woascht han, Herr, du woascht mie Krauft jäwen, Weisheit, woo saul ekj met dise Dinja vehaundlen? Because, weetst du, dise Jefeelen hia, dee komen nich von Gott. Dee komen vom Teufel. Soo lang aus wie nich met dise Dinja schaufen, dan weetst du waut, de schlajchta jeit mie daut, de schwanda hab ekj daut, daut Schuldjefeel es doa, de Angst es doa, de Schaund es doa. Weetst du waut, aul dise Dinja brinjen mie bloos Läajen. Oba wan ekj met dise Dinja aunfang to schaufen, weetst du waut, haft de Fient vespält. Besonda wan ekj Dinja bekjanen doo, äwadäl brinjen doo. Soo, hia wada, hia sajcht, wie moaken eene List von aule Menschen, wie han oajch jedonen, un wie sent wellich, Dinja mol rajcht moaken. Huachdietsch sajcht daut Wuat wiedergutmachen, Enjlisch saj wie make amends, wie moaken Dinja rajcht. See, de Bibel velangt, daut soo väl aus en ons lijen deit, wie wellen Fräd han met aule Menschen. Soo, daut meent, ekj mott veleicht no däm Frint gonen, waut en soon Läwen es, wua de Fient sajcht, waut woascht du am noch waut sajen? Kjikj mol, wua dee es. Oba Gott sajcht, doo mol fa dän Mensch daut mol Dinkj kloa moaken. Daut hee kaun vestonen, die deit daut leet, du woascht Dinja rein moaken. Veleicht kaun dee Frint, soo wie kjikjen, no däm eemol uk doa rut wellen. Un froagen, woo kaust du daut? Un välmol, wie finjen Jeschichten, jiedamol wua, daut Menschen han däm Näakjsten vejäft un Dinja rajcht jemoakt. Mie felt eene Jeschicht bie en een Buak, waut ekj läsen deed von een Maun von, ekj jleew, daut Launt heet Kampuchea, ieescht emol. Un aus de Kommunisten aunkamen, de Kommunisten, dee nanden sikj de Khmer Rouge. De Khmer Rouge, dee neem dee siene gaunze Famielje, 13 Persoonen, neem dee no eene Ditch, waut see hauden rutjegroft, un dee schluagen dee doot met Weethacken. Bloos hee deed et derchsaten. Daut meent, hee, am wort jeschloagen, hee foll doa nenn. Oba waut passieed wia, hee läwd noch, hee kroop doa rut. Un een langen Poat von sien Läwen wull hee trigjtolen. Daut schauft emma nich. Weetst du, hee wist weinich von Jesus aun. Haud veleicht dän Nomen von Gott jehieet ooda soo wieda. Oba daut sajcht, aus hee ieescht eemol bie Canada kjemt, hee kjemt un fangt aun no Bibelschool to gonen. Hee jeft sien Läwen no Jesus un dan fangt daut aun to werkjen en sien Hoat. Hee haft soone Bettanis. Weetst du, waut hee sajcht en siene Jeschicht? Hee sajcht, jieda Dach neem hee jane Mana, waut siene Papa, siene Mama un Jeschwista hauden dootjekjielt. Hee sajcht, hee neem dee em Jefenkjnis nenn, siene Jedanken, sien Hoat, un dan kjwäld hee dee doa. Dee sull mau krakjt soo feelen aus sien Hoat daut jinkj, sien Hoat wia twei. Weetst du waut, un dan sach hee een Dach, waut Gott am dietlich muak. Hee säd, ekj must dän Menschen daut vejäwen. Dan haud hee dee vejäft. Un hee haud bie Gott jesajcht, oba Gott, doo mie niemols trigj no mien Launt schekjen. Daut kaun ekj nich doonen. Un weetst waut, een Dach, aus hee een Deena es, dan kjemt de Kjoakj aun un froagen see am, aus hee wudd wellich sennen, daut Launt eene Kjoakj opptostalen. Un weetst waut, fuaz fangen de Tronen aun, dan fangt de Weedoag aun. Weetst waut, hee haud sikj daut äwastonen met Gottes Help, hee kunn daut seenen, hee trakjt doa han. Un dan fangt hee aun doa to schaufen un am licht et aun, met dee Persoon to räden, waut siene Famielje haud dootjemoakt. Un hee well dee perseenlich sajen, ekj hab junt to goot jehoolen. Un weetst waut, de Fient, dee schauft majchtich sea aun am. Hee sajcht, du best et nich schuldich. To waut west du dit doonen? Oba de Jeist Gottes sajcht, dit es waut Jesus wudd doonen. Un weetst waut, hee äwanemt, hee twee aundre Deena met, see foaren doa han. Hee finjt eenen von de Mana, waut siene Papa haft omjebrocht. Hee jeft am een nieet Hamd, dan noch een Scarf, daut es een Dinkj, waut see om äa Nekj haben, daut Launt. Hee jeft am daut, jeft am eene Bibel, un deit am een Bibelvarsch, un hee deit am omfoten, un ekj hab een Bilt jeseenen. Hee fot am om un sajcht, dit es de Maun, waut mienen Papa haft dootjemoakt. Un hee sajcht, ekj hab am von Hoaten to goot jehoolen. Un weetst waut, hee finjt äwen de Mana, de Maun, waut siene Mama haft omjebrocht, de Sestren. Un hee sajcht, hee wiest een Bilt doa. Hee jeft am een Hamd un soon Scarf un eene Bibel. Un hee sajcht, hee fot am om un sajcht, ekj hool die daut to goot, ekj woa die niemols trigjtolen. Un hee vetalt dee von Gott. Weetst waut, de Vejäwunk mott komen, jo. Kjikj mol hia, wie woaren veleicht nich soone groote Dinja haben, oba weetst waut, de Dinja, waut Gott ons em Hoat lajen deit, doa woat hee Krauft jäwen, doa woat hee ons daut jäwen, daut wie daut ons daut uk kjennen doonen. Wie kjennen Vejäwunk haben. Weetst waut, wie nich vejäwen doonen, dan sent wie krakjt en dit Kloot jebunden. Wie sent doa bennen, wie kjennen nich rut. Weetst waut, wan ekj vejäwen doo, dan schliet ekj op un dan kom ekj doa rut, dan kaun ekj uk wada hia stonen ver Gott. Soo, maunchmol sent et Dinja, wua wie ons goanich soo schuldich feelen. Dan, ekj saj, soo lang aus jana haft mea aun mie jedonen aus ekj aun däm, dan woaren dise Dinja oppkomen. Oba wan ekj daut kloa hab, daut woo väl Gott haft fa mie jedonen, woo hee mie haft to goot jehoolen, weetst waut, eemol finj ekj daut väl leichta, däm Persoon von Hoaten vejäwen. Weetst waut, ekj kom emma bie de Jeschicht, wua Jesus aum Kjriez jenoagelt woat, un hee vejeft däm Maun daut. Weetst waut, hee kaun sikj daut nich väastalen, woo am daut jegonen haft, oba hee fruach sienen himlischen Voda, hee sajcht, vejeff dee, dee weeten nich, waut see doonen. Weetst waut, väl mol, daut es de Maun en de Jeschicht, un wua Kampuchea trigjreisen deit, weetst waut, hee jleeft, kaun uk em Hoat sennen, de Menschen haben bloos nich bäta jewist. Dee haben niemols de Leew Christus jefeelt, un hee wia de ieeschta. Soo, wie dise Endrunk moaken, dan wie fangen aun, onse Jemeenschoft met nieet Licht auntoseenen. Daut meent, wie kjennen Dinja wieda kjikjen, soo daut wie wellen ons selfst oppstalen opp eenen gooden Wajch. Wie fangen aun to seenen, woo eene Jemeenschoftendrunk passieet, jo. Woo kaun ekj daut? Un jieda Mol haft to doonen met Vejäwunk, de Bettanis, bekjanen ons Sind, un no dee Persoon gonen un dee mol vejäwen, waut dee haft aun ons jedonen. Un kjikj mol, wie kjennen aun to seenen, woo ons negative Enstalunk, veleicht sent wie von hia, hia aunjekomen. Eemol dan kjenn wie trigjkjikjen. Un wie seenen, woo negativ ekj sie hia jewast, woo väl Weedoag dän Näakjsten daut jejäft haft. Oba eemol es ons daut hia kloa. Doa es mau eemol goanich kloa. Wan eemol soone Dinja derchdachen, dan wie betäuben daut schwind, un weetst, derch daut, wie komen emma läaja. Daut es opp Saunt jebut. Daut fangt aun emma läaja, läaja to sinkjen. Soo, hia fangt hee aun met eene Erkjläarunk. Hee sajcht, maunchmol kjenn wie daut nu seenen, woo blint wie wieren to onse Probleme rom ons. Soo, wie sent hia bennen jewast, wie sent blint to aundre Menschen äare Probleme, wie wieren selfst enjegroft en onse Probleme. En onse Jemeenschoft, wie sagen bloos ons selfst, jo, aules daut schwamt bloos rom ons hia, daut schwamt rom ons hia. Weetst waut, wan wie trigjdenkjen, dan wie denkjen noch, hia sent wie dan doa veschroden, jo. Dan woat een Woagen voll Boom ooda Bäls, waut emma wie dan doonen, dan bie de Schrooda bie, un dan fungen wie aun to schroden, un wan daut een sea stormja Dach wia, dan funk et aun to peesren, un wie wieren noch super uarig, nich soo, un doa kjeem väl Hacksel en onse Bekjsen, Hamden un soo waut. Weetst waut, hia en dit Klootje bennen, doa stift et uk krakjt soo. Bloos daut stift von Jefeel, waut wie haben von ons selfst, von aundre. Wie jlikjen ons selfst nich, doaderch jlikj wie nich aundre, un kjeena jlikjt mie, kjeena well met mie sennen. Wie wellen kjnaup met ons selfst toop sennen. Weetst waut, dan stift et doa bennen. Dan sent wie nich fähich, om doa rut to kjikjen, seenen, wäm halpt väl nich. Oba weetst waut, wan wie doa rutkomen dan, weetst waut, dan sent wie fähich, met aundre Menschen uk to halpen. Dan kjenn wie Dinja kloa seenen. Weetst waut, wie sagen bloos ons selfst, wie doonen Menschen em Stich komen, wan wie Striet hauden. Striet meent, maunchmol kjlanste Dinja. Veleicht hab wie Jelt jelieet. Bloos niemols aufjetolt. Weetst waut, dan gonen Menschen em Stich. Enne Städ von räden, doo wie nuscht. Maun un Fru, dee haben sikj met jesträden, dee sent sikj nich eenich. Enne Städ daut Dinkj mol derchräden, sent see bloos stell un jleewen, waut wajch kaun nich sikj selfst. Un ekj jleew, wan june Probleme soo aus miene sent, dee gonen nich von selfst wajch, doa mott von Dinja jerät. Weetst waut, dise Persoon, dee well nich Dinja woaren enjegrowen ooda unjam Rug fäajen, dee well met Dinja schaufen. Dise hia, dee es en dit Läwen bennen, oba jiedet Mol hee nich von Dinja räden deit, jeit am wada schlajchta. Dise wudd sajen, es äwahaupt kjeen Problem, wuarom räj jie junt opp? Dise kaun daut nu seenen, wan hee trigjkjikjt, na, daut wia een grootet Problem. Bloos doa haud hee et nich kunt seenen. Weet jie waut, wie doonen aundre beschuldjen fa onse Fäla. De Dinja, wua wie bennen sent, veleicht daut Alkohol, de Pornography, de Cigar, Drugs, waut emma. Weet jie waut, dan sent wie soo leicht jeneicht, wan de Papa nich soo wia aus daut steit, dan wia ekj nich en de Läw. Weet jie waut, hee nu jeseenen kaun es dit. Sure, sent väl Dinja en de Vergangenheit passieet, oba weet jie waut, de Enstalunk, waut hee vondoag haft, doa es hee schuldich fa. Kaun hee Papa vejäwen fa de Dinja, waut hee jedonen haft, de Bettanis mol loosloten. Weet jie waut, dan kaun hee gaunz frie läwen hia. Un hee sajcht, dise Dinja hab ekj Schult aun, dise Dinja, waut ekj jedonen hab, dee brinj ekj no Gott. Un met dee Dinja schauf ekj. Doa wia mol een junga Maun, hee schreef, aus hee no de School jegonen, dan wull hee uk emma Papa beschuldjen. Hee haud eene sea groote Wut. Een Dach kjemt hee en de School un sien Liera haud et soo jesajcht, jo, Klock 9 best du doa bennen. Un jieda Friedach hauden see must waut oppschriewen, eene Froag oppstalen. Lot et froagen. Soo, een Dach kjemt hee doa en de School, wan hee un sien Papa wieren sikj wada äwa aundasch jekomen. Un dan felt am bie, hee mott hia eene Froag stalen. Hee schrift han doa, un ekj well von Enjlisch met een Plautdietsch. Jo, hee schrift han: "Wuarom es mien Papa soon Oschult?" Hee schrift et doa han. Un hee deit sienen Nomen, deit en de Zadeldoos nenn, un dan jeit hee nenn. Un Mondach kjricht hee eene Auntwuat. Weet jie waut de Liera fruach, es dit: "Wanea woat de Sän von dis Oschult mol selfst responsible sennen fa sien Läwen?" Met eemol wia am daut Licht oppjegonen. Woo lang wull hee Papa beschuldjen fa de Läw, wua hee vondoag bennen wia? Un dan wieren siene Uagen oppjegonen. Dan haud hee aunjefongen met Dinja selfst tweschen am un Gott aunjefongen to schaufen. Weet jie waut, dan wia Papa goanich mea de Sach. Papa must fa am un sikj un Gott sennen. Hee must uk fa Gott stonen een Dach. Un hee wull daut rajcht moaken. See, dan met eemol, dan beschuldj wie dän Näakjsten goanich. Kjikj mol, wie haben Menschen utjenutzt, waut brukboa wieren. Ekj jäw dit Biespel. How about ons Noba, waut wie really nich lieden kjennen, because et sent feine Menschen, et sent feine, frintliche Nobasch, oba wie haben kjeen Jebruck fa dee, because dee kjennen mie nich unjastetten en mien Läwen hia. Opp een Dach sent wie ut Jelt jewast, wie weeten nich, wua wie han sellen, dan saj wie ons Noba, dee es doa äwa dän Tun. Dan felt ons bie, hey, dee Noba, dee haft mea Stekj Jelt. Soo, wie gonen doa han, fangen aun to vetalen, nobren, sent goode Nobasch, jo. Un eemol saj wie: "Hey, Noba, weetst waut, my check es noch nich hia. Wurscht du mie kjennen Jelt lienen met groceries kjeepen?" Really, dit sent de groceries, waut ons fälen deit, nich soo? De Alkohol, Drugs, waut emma. Un dee Noba freit sikj, daut wie sent hanjekomen. Hee jeft ons daut Jelt un wie gonen doa wieda un haben am utjenutzt. Wie seenen am nich mea von doa wieda. Weetst du waut? Soone Sort Dinja, daut sent Menschen, waut wie haben wee jedonen. Un daut sent Dinja, waut wie motten bekjanen, dit hab ekj jedonen, daut haft goanich mien Noba jedonen. Dise Dinja hia, dee hab ekj mie, et es soo, aule sent jewast, selfst responsible fa de Dinja wieda doonen. Un weetst du waut, wie seenen daut nu. To eene Tiet sent wie eensiedich, blint, wie sent Striet ut dän Stich jegonen, wie sent onoprechtich jewast, wie haben nich onse Schuldichkjeit opp ons jenomen. Kjikj mol, daut sent Dinja, wie motten aulemol biestonen. Un wie, derch soone Sort Dinja, haben wie väle, väle Menschen sea wee jedonen. Un dee Dinja motten rajcht jemoakt. Soo, wie haben kloa han, de Sind, daut jeit aun ons Gott. Gott es Numma eent, jo. Daut bekjan ekj doa. De Weedoag, waut ekj Menschen jejäft hab, waut ekj haud derch mien ruchtlooset Läwen, wie motten sajen, hia bennen, weetst du waut, dee Dinja, doa sent wie uk veauntwuatlich, schaufen, wua wie kjennen Dinja rajcht moaken. Dee woaren nich ut dän Stich gonen. Soo, hia fruach hee, waut meent et, wan wie wellen Wiedergutmachen? Daut meent Dinja rajcht moaken, making amends, jo? Hia sajcht hee, steit, wie kjennen sest kjeenem endren aus ons selfst. Daut mott wie kloa haben. Kjikj mol hia, wie kjennen ons Frint nich endren. Wie kjennen ons endren. Met Gottes Help kjenn wie een gaunzen Wajchsel moaken. Oba weetst du waut, Gott es dee, waut Endrunk jäwen deit. Wie kjennen uk nich endren, waut aundre ons haben jedonen. Kjikj mol hia, wan ekj mol een Biespel moak. Dit es de Vergangenheit. Wie wellen mol sajen, dit es de past, jo. Dit sent Dinja, daut es nich een Dinkj, waut wie en de Vergangenheit kjennen endren. Wan wie kunnen, wie wudden foaken jlikj hinj to gonen, mol sajen, de latste 10 Joa noch eemol derchläwen, weetst du waut, wie kjennen bloos nich. Gott haft et never soo jeräakjent. Nu kjikj mol hia, de Vergangenheit deit ons maunchmol soo wee met de Dinja, jo. Oba kjikj mol hia, wan ekj nich met dise Video wudd schaufen, vondoag, mol selfst responsible sennen fa Dinja, waut ekj jedonen hab, nich waut miene Papa un Mama sest fa jedonen haben, oba waut ekj jedonen hab, daut jeit daut met miene Enstalunk. Dee Weedoag, waut ekj hia en de Vergangenheit hab metjenomen, dee hab ekj vondoag krakjt soo goot en mien Hoat. Dee Dinja, dee mott ekj ver Gott nämen un sajen: Herr, ekj hab mie vesindicht derch miene Bettanis en mien Läwen. Herr, vejeff mie. Ekj well dee Persoon, waut mie soo wee jedonen haft, dee well ekj uk vom Hoaten vejäwen. Weetst du, waut dan passieet? De Tookunft, daut meent tomorrow, jo? Mañana, saj wie, morjen. Weetst du waut, dan kaun de Tookunft kaun bloos een sea werkjlich een scheena Dach sennen. Oba weetst du waut, wan ekj nich met de Dinja schaufen woa, dan hab ekj dän näakjsten Dach krakjt deeselwje Weedoag, schlap ekj wada met. Un dan hab ekj wada bloos Interest opp jeräakjent, jo. Un weetst du waut, dan kaun ekj aulmäajlich von dise Dinja, dan fält emma mea von de Dinja, daut ekj mie betäuben doo. Un weetst du waut, dee Cycle, dee jeit emma wieda. Soo, wan wie kloa haben, een Dinkj waut wie kjennen, wie wellen Dinja rajcht moaken, wua wie haben Orrajcht to aundre jedonen. Haft met onse List hia to doonen. Wua ekj däm Näakjsten hab wee jedonen. Nich wua dee mie haft, jo, oba wua ekj am hab Orrajcht. Un jiedatmol ekj saj, fang bie de Famielje aun, fang bie Fru, bie Kjinja, un dan oabeit wieda. Hia sajcht et, aus dit moaken, daut Dinkj rajcht moaken haft nuscht nich to doonen met de Fäla von de aundre. Wan wie onse Fäla bie ons haben. Hia es et wichtich, kjikj mol hia, wan ekj hab kloa en mien Hoat, ekj well mienen Frint oppsieekjen, Dinja oppkloaren. Lot am en sien Läwen bennen sennen, oba ekj weet, ekj hab am wee jedonen met Dinja. Ekj go doa han, ekj saj to mienen Frint: Kjikj mol, mien Frint, mie deit daut soo leet, dan un dan, aus wie ons soo doll wieren, dan hab ekj väle Wieed jesajcht un Dinja jedonen, waut die haben soo wee jedonen. Kjikj mol hia, nu blift et bloos hia aun dit Sied. Hee haft nuscht von jane siene Sachen nenschlapen. Hee sajcht bloos, waut ekj hab die aunjenomen, mie deit daut leet. Frint, ekj well die jlikjen, waut du mie kaust to goot hoolen. Ekj well daut Dinkj kloa haben tweschen ons. Ekj well een Frint sennen, waut werkjlich een Frint es. Kjikj mol hia, disa haft dan kjeene Uasoak toom doll sennen, because hee haft nuscht von siene Sach oppjenant. Daut es bloos waut hee jedonen haft, bloos bat doamet, jo. Oba nu dan een aundret Biespel. Soo, eena sien Frint jeit un sajcht: Kjikj mol, dan un dan, aus wie soo ons doll wieren un dien Mul es emma soo groot un vetalt Dinja, dan wudd et niemols sennen soo wiet jekomen. Weetst du waut? Dan haft hee gaunz äwa dän Tun jeträden hia, dan es et derch. Dee Frint woat nich oppmoaken, om de Dinja derchräden. Oba wan hee aun siene Sied bliewen, dan krakjt aun de Sied, siene Sach, waut hee jedonen haft, weetst du waut, dis Frint haft kjeene Uasoak toom doll sennen, wa? Dan fang aun Dinja to sennen, daut wie kjennen met Dinja oabeiden. Weetst du waut, making amends, Dinja rajcht moaken, wada goot moaken, es väl mea aus bloos sajen: I'm sorry. Okay? Dit meent, ekj go doa han, ekj doo mie deemootjen, ekj saj to mienen Frint, krakjt dan, un hee haft tweemol soo väl aun mie jedonen aus ekj aun am, oba ekj deemoot mie, wäajen Gott mien Läwen es, un ekj saj: Mien Frint, mie deit daut leet, because ekj bruck bloos miene Sied oppkloaren, ekj bruck nuscht von siene Sied oppkloaren. Un dan woa wie kloa haben, dit es mea dan een sorry sennen. Weetst du waut, wie motten ons werkjlich deemootjen en dise Sach. Oba weetst du waut, wan ekj aun denkj, dan woa wie mol vejlikjen, waut Jesus deed, waut Gott sien Sän fa ons deed, dee deemootich soo wiet, dee kjeem no jieda Mensch. Un dee jinkj nom Kjriez fa mie, soo wiet deemootich dee. Un dit wia Gott. Weetst du waut, woo väl kost mie daut, wan ekj mien Frint saj: Weetst du waut, Frint, wie kjennen en ons Kopp soo denkjen, hee haft fiefmol soo väl jedonen aus ekj, weetst du waut, wie sajen: Himmlischa Voda, ekj well miene Sied oppkloaren, daut dee Frint, dee kaun frie sennen. Bie mie saul hee mootich kjennen sennen, ekj well mootich sennen, ekj well mol aufloden, daut ekj mol kaun een mootjet Läwen wieda haben. Weetst du waut, hia kjemt eemol de Jefeelen mau aun, jo. Soo, even een Kjint Gottes, dee kaun uk noch Jefeelen haben von soon Stekj, jo. Am kaun daut grulen, jo. Hee weet nich krakjt, waut de Frint woat doonen. Soo, hia kjemt Fear aun, Angst nanen wie daut, jo. Fear kjemt aun. Soo, waut wan de Frint mie mol niemols woat jlikjen? Waut wan hee mie von Hoff schekjen deit? Soo, hia kjemt Angst aun. Noch een Dinkj waut es, kjikj mol hia, hia sajcht et, wie woaren ons uk schämen. Wie sajen, daut es eene Schaund. Wuarom lot wie daut Dinkj nich bloos mol lijen? Weetst du waut, de Fient kaun aun am krakjt soo goot schaufen. Un dise Dinja komen aun. Dan sajcht hee: Wuarom saul ekj dit doonen? Wuarom lot ekj nich bloos doch? Oba weetst du waut, dan emma wada deit Gott sien Jeist no am räden un sajcht: Kjikj mol, dit es de Wajch, waut ekj daut well doonen. Doo daut fa mienshaulwen, doo no dien Frint gonen un moak daut Dinkj rajcht doa. Dit es, waut Jesus wudd doonen, jo? Un ons Velangen es uk dan, aus Jesus to sennen, woa wie met de Dinja schaufen, nich wada to Sied schuwen. Oba weetst du waut, dan kjemt de Fient opp. Un weetst du, de Fient haft eene Macht von een gaunzet Bilt foadich moaken. Weetst du waut, Jesus woat even vesocht, jo? Dan kjemt de Fient opp un dan sajcht hee: Sitt mol, kjikj mol, sajcht hee to dis Mensch, wan du woascht dit Dinkj bekjanen, weetst waut dan passieren woat? Dis Mensch woat die aufsajen, du woascht nich mea schaufen kjennen. Wie haben een Biespel, hee haft Dinja jestolen, derch de Tiet en Oabeit. Hee sajcht, wan du woascht däm Wieet daut sajen, du woascht met diene Famielje rom dän Desch sitten, jie woaren nuscht to äten haben, un june Kjinja woaren roaren, de Fru woat roaren. Waut west du dan? Weetst du waut, un de Fient haft de Macht. Manchmol hab wie een gaunz kloaret Bilt, wie sitten aule rom dän Desch un roaren, because es kjeen Äten aum Desch. Dan well de Fient ons engrullen hia. Fear kjemt mie aun. Kjikj mol hia, daut kjemt nich von Gott. Oba wan wie sajen, onse Famielje Nomen woat dol jerant, jo. Soo, wie sent Joaren veleicht de baste em Darp jewast, de groote Firma, jieda eena aunerkjant ons. Oba weetst waut, dan kjemt de Dach, daut wie motten Dinja biestonen, un dan kjemt de Schaund, un dan sajcht de Fient, meenst du, de Schaund woascht du aundoonen? Kjeena weet je doavon aun, wuarom woascht du daut Dinkj sajen? Oba weetst du, emma wada, daut Gott sien Jeist ons räden un sajen, daut es Gott sien Wajch. Kjikj mol hia, waut es ons Beruf, ons reputation, teens waut Gott es? Weetst du waut, waut doo wie met Gott sien Beruf un reputation, wan ekj emma nä saj to dise Dinja? Un dan sajen see lota, du best, dan du best Christ, wuarom deist nich dan soone Dinja? Soon Mensch von soon Städ, daut kjenn wie vestonen, dee helt aules bie, dee es onoprechtich, oba kjikj mol hia, een Kjint Gottes, wie sellen jlikj, soo aus kloa aus Wota sennen, soo witt aus Schnee sennen. Wie sellen kjeen soon Sort Dinkj, waut Gott sien Nomen raufbrinjen deit. Hia es noch, wan wie Dinja ut dän Stich gonen, dan weetst du, wie sent jeneicht, om Dinja ut dän Stich gonen. Well ekj ons soon Biespel jäwen, jo. Soo, nu wie haben ons daut aunjeläajen, wie wellen met dis Frint mol Dinja rajcht moaken, wie wellen doa han foaren, Dinja rajcht moaken. Weetst du waut, dan een Dach trafen wie däm. Wie haben uk kloa, wie wellen. Dan kjemt ons de Jedanken aun, daut es noch nich Tiet. Weetst du waut, wie haben je dän ver ons doa. Nu haft Gott ons de Jeläajenheit jejäft, dan komen ons dise Jedanken aun un sajcht, no, no, daut es noch nich Tiet, daut es noch nich de rajchte Dinkj. Oba daut es doch nich. How about wan de Jedanken aunkomen, daut woat bloos emma Dinja oaja moaken? Weetst du waut, daut weet ekj nich. Gott haft een Plon doamet, Gott haft et aunjelenkt, daut wie kjennen toop sennen. Woo weet ekj waut oaja sennen? Oba kjikj mol, hia kjemt wada dise Dinja. De Angst kjemt ons aun. Noch een Dinkj, sajcht see, dit es nich soone groote Sach. Kjikj mol, ekj hab kloa bie mie, wan Gott mie daut erwähnt haft, Gott mie daut openboat haft, dan es et bie Gott soone Sach, waut väl doamet to schaufen. Bie Gott es daut dan eene groote Sach, wan wie ons uk es, un manchmol mott wie ons froagen, es mien Jewessen eemol too stomm jeworden? Derch daut Läwen, waut wie haben jefieet, jo? Näakjste Jedanke, waut nenkjemt, daut halpt aulemol nich, nä. Jieda eena deit daut. Weetst du waut, dit sent Jedanken, waut de Fient ons aunjäwen deit, om daut wie nich woaren Dinja wada goot moaken, Dinja rajcht moaken. Ekj well hia mott wie mol oppaussen, wie motten priefen. De Bibel sajcht, wie sellen de Jeista priefen. Ekj jleew emma, wan ons daut em Hoat nenkjemt, daut stemt, daut es biblisch, daut es doa, weetst du waut, dan hab ekj kloa, daut kjemt von Gott. Wan Gott sajcht, ekj well han, du saust doa han foaren, ekj well jlikj, wan du mol Dinja rajcht moaken deist. Daut Dinja de Kloaheit haft, jo. Un dan kjemt de Fient opp, no, no, sajcht hee, daut halpt aulemol nich. De näakjste Jedanke es, lot de Vergangenheit mol lijen. Wuarom es daut emma oppgrowen, sajcht hee. Okay, oba wua komen aul dise Probleme, waut ekj veleicht hab jehaut hia, von wua komen dee? Well, dee komen von de Vergangenheit, von Dinja, waut ekj niemols met jeschauft hab. Emma toch jeloten, emma lijen loten. Dan es de näakjste Froag, saul ekj nich aun Dinja schaufen, waut ekj vondoag schwoa hab? Well, ekj froag mie mol, von wua komen dee Schwierichkjeiten dan? Kjemt dit nich von de Vergangenheit? Woo väl von onse Schwierichkjeiten nu, wan wie hia sent, dan well ekj soo dit denkjen, een Kjint Gottes, dee woat met Dinja fuaz schaufen. Dee woat dee nich loten jäaren un groot woaren. Dise es väl dolla jeneicht, lot et toch, lot et lijen, nich von räden. Un weetst du waut, nu komen onse Probleme. Soo, dee Probleme haben Wortlen von 20, 30 Joa hinj, dee komen emma hinjaraun. Un dee weeten, un aules velat un goot. Hia, woa wie lieren met Dinja schaufen. Weetst du waut, de Angst, waut ons nenkomt, daut woa wie de Angst mol no Gott jäwen. Woa wie dee nich fa ons hoolen. Woa wie Gott dee jäwen. Okay, wie wellen aunfangen met onse Famielje, Frintschoft, veleicht mol met de Kjoakjenjlieda, met Frind, Metoabeida, Nobasch, woa wie mol List moaken. Met wäm well ekj daut ieeschte? Weetst du waut, hia es een Dinkj, waut wie kjennen Gott froagen, Gott woat ons daut wiesen. Waut es daut Wichtichste, waut es daut Näakjste? Woo hab ekj aundre direkt wee jedonen? Jiedatmol es et met Jelt. Wie haben Jelt jelieet, wie haben nich von jerät, wie tolen et nich auf, wie loten et toch, wie gonen de Menschen ut dän Stich. Näakjste Sach, wie haben onse Verheißungen, Promises, Dinja, waut ekj vesproaken hab, hool ekj nich. Besonda wan ekj aun denkjen doo, wan Maun ooda Fru nich tru es to äa Ehepartner. Kjikj mol, daut es eene Verheißung, un doa hab wie sea väl wee jejäft en ons Läwen. Dan mott wie seenen, met dee Dinja kjenn wie nich bloos wada sajen, es nuscht nich. Daut es bie Gott groote Dinja. Wan ekj dee hab un Goot, waut Gott ons tovetruen deit, schenkjen, jo. Waut hab ekj met dee jedonen? Hab ekj dee bloos jlikjjeltich jebrukt? Hab ekj iernst jenomen, waut Gott mie haft tovetrut? Ooda sie ekj wada sea jlikjjeltich, wan ekj von mie noch waut jelieet hab, bloos twee met no Hus jebrocht? Jo, veleicht hab wie ons daut beläft. How about de Würde? Würde meent dignity, de, waut een Mensch von sikj selfst hoolen deit. Wua hab ekj däm Näakjsten wee jedonen? Hia sajcht et veleicht met Wieed doljeschlonen. Hia kaun noch seksuell ooda fisisch sea missbrukt woaren, vekjielt. Eenjemol es de Wieed dan noch väl wea aus maun fisisch es. Oba weet jie, aul soone Sort Dinja, Läajes oppbrinjen, utnutzen, wua ekj kaun. Weet jie waut, aul dee Dinja han Menschen sea wee jedonen. Un daut sent Dinja, weet jie waut, ekj jleew, en de Bibel no, Gott velangt, wie sellen met dee Dinja schaufen. Een Dinkj, wua wie han aundre metjeschlapt, eent es een schlajchtet Exempel, een Biespel jejäft. Ekj bruck dit. How about wan Papa no Hus kjemt, un waut dis kjliena Jung haft jelieet von Papa es dit. Wan Papa daut schlajcht haft, hee kjemt no Hus, nemt de Buddel Schnaps, jeit em Spikja nenn, sett doa fa sikj selfst un drinkjt doa. Kjikj mol, wie lieren de kjliene Kjinja krakjt en daut, met de schwoare Tieden en ons Läwen, met ons daut to schaufen. Wie schlapen dee met nenn. Woo de Mejales äare Mames seenen, wan de Mame Dinja sajcht äwa Papa, hinja sienen Rigjen. Weet jie waut, de Mejalkjes moakjen de Dinja. Opp Enjelsch saj wie lead by example. Kjikj, onse Kjinja seenen de Dinja. Oba onse Frind, wan wie bloos von ons sorjen dan, wie jlikjen bloos ons, wie moakjen däm Näakjsten nich. Wan wie Dinja vejäten dan, weet jie waut, eenmol vejätsom sennen, Biespel, wan wie weeten, daut onse Frues äare Jeburtsdachs wichtich sent. Ieescht emol, wan eena ne Girlfriend fua, ne poa Novia, dan wieren dee Jeburtsdachs emma soo wichtich. Dan moak wie emma aules. Weet jie waut, derch de Tiet, even anniversaries, wan wie han ons befriet, eenmol dan fangt aun to hinjen. Weet jie waut, de Frues es et soo wichtich, wie Mana, wie moakjen daut nich, wie doonen Menschen wee. Besonda onse Frues, wee met soone Sort Dinja. Wie motten oppmoakjsom sennen. Un wan ekj nich responsibel sie fa Dinja en mien Läwen. Ekj näm nuscht mea iernst. How about wan wie nich mol fa ons eejnen Kjarpa oppaussen dan? Kjikj mol, waut hab ekj dan wee jedonen? Soone Persoon, waut hia es dit Läwen, nä? Wan dee met Alkohol un Drugs un Zigoa to doonen haft, daut brinjt sien Kjarpa bloos werkjlich gaunz rauf. Okay? Kjikj mol hia, lang hab wie emma to Sied jeschowen, bodat kjeenem nich, oba kjikj mol hia, nu met eemol moakj wie, waut wie jedonen han. Wie han ons selfst sea wee jedonen met soon Sort Läwen, oba wie han onse Famielje uk, because wie sent väl to jlikjjeltich. Wie han eenmol nich jejäten, aus wie sullen. Weet jie, hia es noch eene Froag, jo? Waut es nu leichta, Dinja äwareen to moaken? Jo, aun miene List han. Met een Frint ooda met een Fient? Mensch, waut ons nuscht jlikjen, un dee wudd ons jlikjen met de Fust leicht jäwen. Met wäm es et leichta? Well, ekj jleew, de mieeschte wudden sajen met een Frint. Because wie weeten, de Frint woat mie to goot hoolen. Oba de Fient doa, daut es eene aundre Sach. Oba weetst waut, ekj denkj mau aun Nineva, de Jeschicht von Jona. Weetst waut, un Jona, dee reisd dan nich woll jlikj, onmäajlich. Oba weetst waut, ekj see en de Bibel soo kloa, woo Gott Leew haud fa dee Menschen doa. Un weetst waut, un Jona, dee must han, wieren siene Fiend. Ekj saj, ha wie mau Menschen, wua wie onmäajlich wellen Dinja rajcht moaken? Ha wie Fiend? Wie sellen nich Fiend han. Wie sellen Menschen han, waut wie wellen vestonen, wie wellen en christelje Wajch met Dinja vehaundlen. Kjikj mol hia. Hia ha wie de Jeschicht von Matäus 18, von däm Kjnajcht, waut sea onjnädich es to sienen Metmensch hia. Ekj well hia noch een Bilt molen. Jo, soo wie han Matäus 18, jo. Doa ha wie de Jeschicht von een Kjnajcht, waut sea onbarmhoatich es, unmerciful, Moses daut nanen. Soo hia sajcht et, dit es een Kjennich. Un ekj well de Jeschicht bloos met junt met Plautdietsch derchgonen, jo, daut wie daut vestonen kjennen, waut de Bibel hia sajcht un waut Jesus ons sajen well. Waut Jesus hia ons well lieren, es von Vejäwunk. Vejäwunk meent, ekj doo däm Näakjsten onen Twiewel, onen irjent waut trigjhoolen, ekj vejäw de Persoon daut. Soo hia sajcht, hia es een Kjennich, dee well mol siene Schult met je betrachten. Hia sajcht et, dee haft mol een Velangen to seenen, wäa Menschen schuldich sent. Soo sajcht hia, de Kjennich, dee kjricht de Menschen han, woo ooda wua, weet wie nich. Oba wie weeten, daut de Menschen, dee komen nom Kjennich, hia, dee setten doa veleicht ver däm Troon. Un de Kjennich sajcht, dit es een Mensch, hee sajcht, du best mie lots Jelt schuldich, jo. Un ekj jleew, de Kjennich haud am veleicht doa noch Jelt jelieet, oba de Kjennich sajcht, nu well ekj mien Jelt trigj han. Waut hia dan passieet es, weet jie waut, dis Mensch, waut de Kjennich ver am haft, soo wieda, dee haft kjeen Jelt, dee kaun nich nu waut trigjtolen. Un dan sajcht et Jesus dit, jo, un dis Mensch, dee weet, dee kaun et nich tolen, un dee felt hia ver däm Kjennich han, because de Kjennich haft jesajcht, dis Jung, däm woa wie aules vekjeepen, waut hee haft, dee rein aules wajch, wie woaren seenen, woo ons Jelt woaren rutkjrieen. Weet jie waut, dan sajcht dis Mensch hia, dee schmitt sikj doa han ver däm Kjennich, jo. Dee kjneet sikj doa han un dee sajcht soo dit. Hee sajcht däm Kjennich, met dise Wieed, hee sajcht, sie jeduldich met mie un ekj woa die aules trigjtolen. Weet jie, ekj kjikj dan, ekj weet, hia es veschieden met woo daut Jelt omjesat woat. Ekj hab bloos eene Bejäwenheit jerät, daut dis Maun wia onjefäa 9,5 Million Dolla schuldich no sien Kjennich hia, okay? Soo, daut es een Saul sennen. Daut es een Saul, waut dis Mensch onmäajlich kaun trigjtolen. De Kjennich sajcht: "Ekj well mien Jelt, un du saust mie daut trigjtolen." Dis Mensch sajcht: "Ekj hab daut Jelt nich." Kjennich sajcht: "Dis Jung woa wie vekjeepen, de Fru un Kjinja un aules vekjeepen, waut hee haft, om de Schult tolen." Weetst du waut? Dis oama Mensch hia, dee haud nuscht. Un hee schmitt sikj han, hee prachat. Dis Kjennich sajcht, de Kjennich: "Doo mie daut to goot hoolen." Hee sajcht: "Ekj hab daut nich, ekj well die jieren betolen." Oba weetst du waut, dis Kjennich wist, daut dis Jung kunn nich trigjtolen. Hee wist daut en sien Hoat. Oba weetst du waut, sien Hoat deed uk wee fa dis oama Jung. Un hee sajcht to däm: "Weetst du waut, ekj woa diene Schult strikjen." Un hia kjenn wie nu uk kloa haben, dise 1,5 Million Dolla hia, dee motten wua von wua komen. Jo, daut es nich bloos veschwungen en de Loft nenn. Dis Kjennich sajcht: "Ekj hool die daut to goot." Soo, wua nemt de Kjennich daut Jelt dan nu häa? Daut jeft ons nich de Auntwuat doa. Weetst du waut, dis Jung jeit rut, un aus hee buten es, daut diat nich sea lang, un dan finjt hee een von siene Metmenschen, jo, daut sajcht veleicht sien Brooda en de Kjoakj, waut emma. Oba weetst du waut, dee finjt am doa un dan sajcht hee to dis Mensch, hee sajcht: "Hey," sajcht hee, "ekj well mien Jelt haben, du saust mie mien krakjt nu uttolen," sajcht hee. Weetst du waut, disa hia, dee felt uk opp Kjneeen han. Un dan sajcht hee to dis Frint hia, hee sajcht: "Doo mie een bät jeduldich sennen," sajcht hee. "Kjikj mol, kjikj, dit es soo wieda. Sie jeduldich met mie un ekj woa die trigjtolen." Kjikj mol hia. Soo, jrods wia am de 9.500.000 vekoft. Nu finjt hee sien Frint hia. Soo, dis Mensch hia, daut wieren 10.000 Talenten, jo, Talenten, jo, onjefäa, daut es soo. Un weetst du waut, nu jeit hee no sien Frint hia, dis Metbrooda en siene Kjoakj, waut emma daut es. Un hee sajcht: "Tol mie daut Jelt." Weetst du, woo väl disa schuldich wia en daut Bejäwenheit, waut ekj haud? Dee wia däm 15 Dolla schuldich. Schöne kjliene Saul, nich soo? Un disa säd: "Ekj kaun die nich tolen." Un waut passieet es, dee nemt am un woacht dis oama Maun. Hee säd: "Ekj well mien Jelt." Dee lat am em Jefenkjnis schmieten. Oba nu passieet hia waut, weetst du waut? Nu foaren aundre Menschen daut aun, dee seenen daut, dee vetalen däm Kjennich daut. Un de Kjennich holt dis Jung aun de Tränen aun. Un sajcht hee: "Du onboamhoatja Kjnajcht." Hee sajcht: "Kjikj mol, waut ekj hab die to goot jehoolen. Ekj hab die rein aules jestrikjt. Sust du nich de Jnod aun dien Metbrooda hia haben? Wua es de Jnod?" Un weetst du, waut de Kjennich sajcht? Kjikj mol, hee sajcht: "Dis Jung hia," wie finjen daut een bät wieda hia, es dit, en Varsch 34, Matäus 18, hee sajcht: "En siene Wut doll," sajcht hee, "sien Meista, de Kjennich, dee deed am äwa no de Junges waut Jefenkjnis rannen doonen, un däm saul jekwält sennen, bat hee aules trigjjetolt haft, waut hee haud jelieet." Oba, you know, wan wie aun denkjen doonen, dis Mensch kunn daut ieescht nich betolen, woo wudd daut dan nu? Oba de Kjennich sajcht: "Derch dän Onjnädjen, daut du hast, du woascht em Jefenkjnis setten, soo lang, un du woascht jekwält woaren, bat du daut trigjjetolt hast." Nu kjikj mol Varsch 35, hia kjemt de Jedanken rut. Hee sajcht: "Jo, un dit es woo mien himlischa Voda junt woat behaundlen, besied von jiedem jun Brooda fa gaunz vejäwen von jun Hoat, gaunz hanjejäft sennen." Weetst du waut, un kjikj mol hia, wan ekj aun dit denkj, nu, waut de Dinja hia sent, wie denkjen maunchmol soo, wie vejäten, waut Gott ons aules vejäft haft. De Sinden, aul dee Dinja, waut wie jedonen haben, dee haft Gott ons to goot jehoolen. Un wie kjennen ons Brooda maunchmol de kjlanste Dinja nich äwaseenen. Un daut, jo, ekj jleew, daut deit ons himlischa Voda werkjlich wee, wan wie ons aus Kjinja Gottes erkjanen doonen, woo daut soon Läwen es daut, jo. Weetst du waut, hia es een wichtjet Dinkj, jo. Es Gott haud dis Maun, ooda, wie Jeschicht äwa von Gott to doonen, jo. Soo ons himlischa Voda haud dis Mensch jestrikjt, wan hee prachat, hee deed daut bekjanen, hee kaun nich tolen, jo. Kjikj mol hia. Waut haft Jesus nich fa ons jedonen? Dee Sindenschult, waut wie haben jedonen. Weetst du waut, wie dee bekjanen doonen, Gott, hee sajcht: "Et es aules betolt, du best mie nuscht mea schuldich." Soo de Jelt, waut dise Dinkj kjeem hia rut, ut dis Maun siene Schult hia, daut told de Kjennich, jo. En ons Case, wan wie aun denkjen doonen, daut Gott haft aules ons jestrikjt, onse Sinden, bloos fa waut Jesus fa ons jedonen haft. Oba nu kjikj mol hia, wan ekj mienen Brooda nich kaun to goot hoolen, dan sie ekj noch aul miene Sinden schuldich ver Gott. De Bibel sajcht mie daut. Hia sajcht et dit: "Dit es woo mien himlischa Voda junt woat behaundlen, besied von jie jun Brooda vom Hoat nich woaren to goot hoolen." Wie sellen daut doonen. Jo, wie sellen am to goot hoolen, nich daut bennen hoolen. Oba weetst du waut, maunchmol dee 15 Dolla hia, bie onse Uagen es et maunchmol eene gaunze Million, jo. Un weetst du waut, Gott es jnädich, wan wie am froagen doonen, hee helt ons Dinja to goot, woa wie ons Metmensch uk. Krakjt besonda uk, wan wie räden von de List doa, jo. Wie weeten, wie haben dän Näakjsten wee jedonen. Woa wie Gott eene Ea jäwen un de Nomes oppschriewen, hia es dit, Un doa sajen krakjt waut wie jedonen haben, woo dee sikj haft mucht feelen. Un weetst waut, daut derchbäden un met dän Mensch mol fa räden, ooda äwa Phone, waut emma fält, nä? Mol dee Dinja mol trajchtstalen, wie kjennen mol Fräd haben. Besonda met ons himlischen Voda, wie haben vejäft, wie wellen Dinja rajcht moaken. Oba weetst waut, de dolla, woo wie ons uk jlikjen, wie wellen mol Fräd haben, ons ieejnet Hoat. Soo, hia sajcht, wie wellen Fräd haben, wie wellen mol Dinja rajcht moaken. Wuarom es Vejäwunk soo wichtich? Hia sent some Jedanken. Ekj jleew, fa een Kjint Gottes, daut es goanich een Fleesch, haft nuscht to doonen met ekj feel mie nich. Daut haft to doonen, daut Gott sajcht, wan ekj nich woa, dan woat hee mie uk nich. Soo, daut es een Jeboot von Gott, daut wie sellen Dinja to goot hoolen. Un ekj wensch, wie kunnen daut doonen. Ekj jleew, wie sellen goanich soo drock haben met ons vejäwen, soo daut. Ekj jleew, wan ons himlische Voda ons kaun to goot hoolen, weetst waut, dan kjenn wie uk däm, nä, ons selfst Dinja äwaseenen. Soo, ekj wensch fa ons aula, daut wie kunnen een Läwen haben, waut Gott jefällich es, daut Gott kaun ons leef haben un wie met de Dinja schaufen, besonda met Dinja rajcht moaken met aundre. Oba ieescht, wan wie bie Gott Dinja rajcht stalen, jo, dan de Sinden bekjanen, daut wie rajcht stonen bie Gott. Daut es daut Wichtichste. Weetst waut, Numma twee es, met aundre Menschen mol Dinja rajcht moaken, wua wie haben Wee jejäft. Un weetst waut, un ekj jleew, ekj hab kloa bie mie, soo steit, kjikj mol, oba wie wellen däm Näakjsten daut to goot hoolen, daut wie kjennen uk Fräd en ons Läwen haben. Schreftgrunt hab ekj, soo steit, wan ekj nich däm Näakjsten vejäwen hab, onse Jebäda woaren vehindat, daut es een Dinkj. Wie woaren betta en onse Seel woaren, daut finj wie en Hebräa 12. 1. Johanes 4:20, ekj finj daut soo, wan ekj nich to goot hoolen doo, dan kaun ekj nich Gott vom Hoaten leef haben. Wie woaren Festungen, Strongholds en ons Läwen haben, wie doonen Gott trurich moaken, dän Heiljen Jeist trurich moaken, wan wie nich soo daut doonen. Un daut Wichtichste es hia, wan ekj nich vejäwen doo, dan deit Gott mie uk nich, wan ekj met miene Sind stoawen doo, dan kaun ekj nich bie ons himlischen Voda sennen. Soo fa ons aula, ekj wensch Gottes Säajen en dise Dinja un ekj wensch junt Moot un Krauft, toom met de Dinja schaufen, waut Gott junt wiesen deit.